4 de diciembre de 2025. Rusia, región de Moscú, ciudad de Kotelniki, complejo residencial Orange Park en la calle Sosnovaya. Yevgeny Geraiskin vive aquí desde que se entregó el edificio. La noche en los edificios de varios pisos nunca es realmente silenciosa. Una anciana que sufre de insomnio en el departamento de arriba le baja al inodoro. La pareja joven del departamento de al lado está peleando, discutiendo quién debía sacar la basura. Los vecinos deciden hacer una fiesta a mitad de semana y todo el edificio escucha su karaoke de borrachos. De buena gana o no, los vecinos en estos edificios a menudo saben más de la vida de los demás de lo que deberían. No se puede hacer nada al respecto. Pero aquí, en el edificio nuevo donde vive Geraiskin, no hay aislamiento acústico en absoluto, así que no solo se escuchan peleas y karaoke, sino también la tos, la risa, el taconeo, los pasos descalzos de un niño, las conversaciones de los indigentes que duermen en las escaleras cuando hace frío. Aquí hay problemas con los interfonos, y los vecinos ya están cansados de quejarse de esto con la administración del edificio. Estos sonidos no se detienen ni de día ni de noche, atraviesan el concreto como agua por una grieta y gotean directo en la cabeza. Ya es de noche, y Geraiskin está sentado en la cocina, inconsolable, mirando fijamente por la ventana. Arriba vuelven a pisotear. En el departamento de arriba vive la vecina, Alina Ivanova, apellido cambiado, tiene un hijo de edad preescolar, y el niño corre por la casa como loco, de la mañana a la noche. Geraiskin intentó muchas veces hablar con la vecina, pero sin resultado. Un niño, ¿qué se le va a hacer? Eso era todo lo que recibía como respuesta. Pero hoy el ruido de sus pasos ni siquiera le molesta. Geraiskin lo sabe, hoy el niño pisa fuerte por última vez. Yevgeny Geraiskin nació en un pequeño asentamiento cerca de Shatura, en la región de Moscú, en 1993, pero en los últimos años vivió en Kotelniki, en las afueras de Moscú. Compró el departamento en el séptimo piso de una torre de un nuevo complejo habitacional porque era barato cuando el edificio apenas se estaba construyendo. En el sitio web todo se veía con buena vibra, fachadas coloridas, ventanas grandes y un bosque a unos pasos de la casa. La realidad resultó ser mucho peor, peor incluso que las expectativas más modestas. El desarrollador prometió infraestructura y comodidad a precios accesibles, pero en realidad el complejo rápidamente se convirtió en un clásico hormiguero humano, como la llamaban los propios residentes. 10 edificios de 30 pisos cada uno, solo 2 elevadores por vestíbulo, áreas de juegos infantiles diminutas y estacionamientos saturados. Tuberías que suenan como si una banda de música estuviera tocando en la entrada. Como era de esperarse, los departamentos baratos atrajeron a una oleada de forasteros. Varios dueños de departamentos convirtieron sus viviendas en hostales, y en algunas entradas casi siempre se escuchaba el murmullo de voces y el golpeteo de puertas. Un problema aparte era el aislamiento acústico, o mejor dicho, su total ausencia, y precisamente eso jugaría después un papel clave en lo que sucedió. Además, en las entradas siempre estaba sucio. Geraiskin odiaba la suciedad y el desorden con toda su alma. Un perfeccionista al borde de la obsesión, en su departamento mantenía un orden perfecto. Cada cosa estaba puesta, colgada o parada en su lugar. Los libros en el estante, organizados por autor y serie, la ropa por color, las especias en la cocina, en orden alfabético. Lo que no necesitaba por el momento estaba guardado en cajas, cuidadosamente ordenado y etiquetado. Si conocen a personas así o si ustedes también son así, denle like y cuenten su historia. Geraiskin odiaba terriblemente cuando alguien empezaba a mover sus cosas. Los amigos y conocidos a veces se burlaban de esta característica suya, pero en general nadie veía ningún problema en eso. Una persona vive en su propio departamento y tiene derecho a acomodar sus cosas como quiera. Al salir de su casa al sucio vestíbulo, Geraiskin sentía una repulsión física. Al regresar, se apresuraba a lavarse las manos y cambiarse de ropa. El departamento era su refugio. Hacía todo lo posible para sentirse cómodo ahí. La apariencia de Geraiskin era común. Se perdía fácilmente entre la multitud. Así era también su carácter, según decían sus familiares, excepto por su maníaca pasión por el orden. No creo que sea capaz de cometer un crimen. Es tranquilo, no bebe, le gustan los animales, dirá después su madre a los periodistas. Y en esta frase no habrá tanto un deseo de defender a su hijo, sino más bien un intento de aferrarse a la versión anterior de la realidad, en la que no había lugar para la sangre ni la muerte.
Desafortunadamente, debido a la censura de YouTube, no puedo mostrar algunos materiales documentales, así que los dejaré en el canal de Telegram de Strash Naughty. Vayan, suscríbanse y véanlo, el enlace está debajo del video. Los vecinos del edificio tenían opiniones divididas sobre él. Para algunos, él era casi invisible, un joven tranquilo y reservado, cuya presencia solo se notaba después de los hechos, cuando ya había ocurrido algo terrible y todos intentaban entender cómo pudieron pasar por alto a un posible delincuente. Para la mayoría, él era simplemente una persona que vivía en el mismo edificio y no causaba problemas. No invitaba a nadie, no hacía escándalos borracho, y lo que pasaba detrás de las puertas cerradas de su departamento era asunto suyo. Otros vecinos, los que lo veían más seguido y vivían más cerca, lo describían de otra manera. Precisamente en sus palabras a menudo se notaba una expresión cautelosa pero constante, rareza. Algunos eran más duros y decían que era un desquiciado. Esa rareza e inestabilidad, en la mayoría de los casos, se describía de manera bastante vaga. Alguien que no era como los demás, demasiado callado, y a veces, por el contrario, explosivo, insistente, con una mirada pesada. Pero hay que entender que todo esto se describía después de los hechos. Así que no hay nada sorprendente, y además parecía que en esta lista no había nada sospechoso. Bueno, la persona tiene un carácter difícil, ¿y cuántos tienen uno sencillo? Pero también hubo quienes abiertamente llamaron a Jeraskin un loco. En primavera y otoño todo eso se le agravaba, y en verano no se le veía ni se le oía. Tal vez se iba a algún lado, o tal vez se estaba tratando. Los vecinos lo contarán después. Durante varios años, Geraskin trabajó en una de las principales universidades de investigación de Moscú. Figuraba como empleado del Departamento de Trabajo Social y Educativo. Más tarde se convirtió en el principal especialista en trabajo metodológico y educativo del Centro de Evaluación y Desarrollo de Competencias Gerenciales. Viajaba por trabajo y era considerado un buen empleado. Durante algún tiempo ocupó el puesto de tutor en la Escuela del Consejo de Delegados, una posición que implicaba comunicación, cierto nivel de confianza y habilidades organizativas. También aquí cumplía con sus responsabilidades con éxito. Al mismo tiempo, Geraskin se dedicaba al comercio en línea y al merchandising. Se sabe que desde 2018 él comerciaba activamente artículos en Avito, ofreciendo ropa de hombre y mujer, calzado y ropa de trabajo. Una de sus últimas ofertas fue una sudadera de marca de la Universidad Corporativa de Hidroenergía. No se sabe cuál era la relación de Geraskin con esa universidad. Después dejó el instituto de investigación por sus propios motivos, pero siguió dedicándose a las ventas. Geraskin tenía su propio canal de YouTube, bastante de nicho, realmente muy pequeño. Ahí subía grabaciones de eventos, incluyendo los llamados videos de presentación para los bailes que se realizaban en la universidad. Ese es un contenido que normalmente solo interesa a los propios participantes y definitivamente no aparece en las primeras páginas del sitio. Pero Geraskin recibía suficiente atención. De hecho, él no buscaba la popularidad. Ya después de lo sucedido, un viejo video grabado en 2015 llamó la atención de los periodistas. Voy a dejar materiales adicionales en Telegram, por cierto, suscríbete, échales un vistazo. El video es inesperadamente personal. En la grabación, Geraskin felicita a una conocida por su cumpleaños. En comparación con los videos de los bailes estudiantiles, este clip no solo parece extraño, sino aterrador. El lugar donde se grabó el video está mal iluminado. En la toma, Evgeny Geraskin no está solo. Él está de pie detrás de una chica de cabello largo, cuyo nombre por ahora se desconoce. Geraskin sostiene un cuchillo de carnicero en la garganta de la chica. Ella tiene una mordaza de tela en la boca. Con total tranquilidad, incluso con una ligera sonrisa en los labios, Geraskin mira a la cámara y pronuncia felicitaciones. En el mensaje desea bienestar y salud, cosas de todos los días. Luego, una frase que no tiene nada que ver con la celebración, pero que complementa claramente el tono establecido por la escena. Tengo una tradición que tú conoces. Si no hundes la cara en el pastel, la voy a apuñalar, dice Geraskin, y en tono de broma presiona el cuchillo contra el cuello de su víctima. En ese momento, eso podía percibirse como algo grotesco, como un intento de provocar o una broma interna. Pero después de lo que pasó, la broma ya no parece tan inocente. Yevgeny Geraskin se encontró por primera vez con su futura víctima 2 años antes del crimen.
Alina Ivanova nació en Ulyanovsk, tenía estudios universitarios, trabajaba como analista, estaba divorciada. Según otros datos, simplemente se separaron de manera no oficial, pero mantuvo una buena relación amistosa con su esposo. Criaba a su hijo Ilya, quien estaba a punto de cumplir 7 años. La mujer y su hijo rentaban un departamento en el 8º piso. Los vecinos describían a Alina casi de la misma manera. Y esta imagen no tenía una versión alternativa, bondadosa, alegre, risueña. Esa misma chica risueña que siempre tenía una palabra amable lista, no una frase de compromiso, sino algo genuino. Decían que era prácticamente imposible verla de mal humor. Alina ayudaba a los animales sin hogar. Una vez recogió de la calle y cuidó a un perro que estaba muriendo. Y además, la mujer quería mucho a su hijo. Ilya era el centro de su mundo, y eso se notaba. El propio Ilya en estos recuerdos también sigue siendo un niño común. Lo describían como un niño tranquilo y obediente, la alegría de su mamá. Por supuesto, un niño de su edad no podía quedarse sentado en un solo lugar todo el día. Quería correr y saltar, jugar. No siempre la madre lograba calmarlo, y tampoco siempre los padres intentan calmar a sus hijos. Para una madre amorosa, ver a su hijo corriendo y saltando es una escena enternecedora que le provoca una sonrisa, porque eso significa que el niño está sano y de buen humor. Pero para el vecino cansado que regresa a casa después del trabajo, el golpeteo sobre su cabeza difícilmente le parece algo tierno o agradable. Los residentes del complejo se quejaban constantemente de la falta de aislamiento acústico. Además, según los comentarios en una importante plataforma de reseñas, el problema de lo mucho que se escuchaba era catastrófico. ¿De qué están hablando? ¿Qué gritos y reparaciones? Ojalá fuera solo eso. Se escucha hasta cuando el vecino enciende su encendedor detrás de la pared. Voy a mi baño como si fuera uno público. Se escuchan todos los sonidos. Estornudé en el baño y el vecino detrás de la pared me dijo, salud. Buenos días, ahora hasta nos damos los buenos días a través de la pared. La vecina de arriba está viendo una serie, puedo entender cada palabra. Los departamentos en el complejo se entregaron en diferentes condiciones, algunos con remodelación, otros sin ella. Los residentes que tenían dinero luego reforzaron adicionalmente el aislamiento acústico, tratando de aislarse de los sonidos. Sin embargo, la mayoría solo tenía que resignarse y entrar en conflicto con los vecinos, quienes simplemente viven su vida igual que ellos. Geraskin tuvo conflictos con Alina Ivanova durante al menos 2 años. Cuando Alina y su hijo se mudaron al departamento encima de él, su hijo tenía solo 45 años. Una edad inquieta y activa, con mucha energía, difícil de controlar. Durante el día, el niño iba al kinder, pero por las noches se quedaba en casa con su mamá. Por las noches, también estaba en casa Geraskin. Él llegaba del trabajo irritado. El tráfico, la falta de un lugar decente para estacionarse cerca de la casa, la multitud constante en el patio y el olor a edificios sucios. Geraskin por los indigentes, que otra vez habían ocupado la escalera. Los elevadores en el edificio funcionaban de vez en cuando, y las entradas del complejo se limpiaban mal. A menudo había basura tirada por todas partes, y para el perfeccionista Geraskin eso era una verdadera pesadilla. Quería llegar a casa lo antes posible y refugiarse tras la puerta metálica, lejos de todas las preocupaciones, pero ni siquiera en casa encontraba tranquilidad. A su alrededor estornudaban, tosían, gemían y hablaban. Algún vecino abría las llaves del agua y las tuberías zumbaban por toda la tubería vertical. En el hostal, un piso más abajo, los migrantes murmuraban en voz baja y monótona. Geraskin calentaba la cena y se sentaba frente a la computadora, pero los ruidos le presionaban el cráneo, impidiéndole relajarse, y luego, arriba, comenzaba el correteo. De un lado a otro, a Geraskin le parecía que no eran pasos de niños, sino golpes de martillo directamente en su cabeza. No aguantó mucho tiempo. Un día, incapaz de soportarlo más, tomó una olla de metal y empezó a golpear la tubería en respuesta. Eran cerca de la medianoche y de inmediato se escucharon voces indignadas desde abajo. Alina no vino a aclarar las cosas en ese momento, y Geraskin decidió que ella había entendido bien la indirecta. Pero a la noche siguiente todo se repitió de nuevo, pisadas, la sensación de un martillo clavando clavos en la cabeza. Geraskin esperó a que los sonidos se calmaran, abrió la lista de reproducción en la computadora. Eligió rock pesado, puso las bocinas sobre el armario cerca del techo y las encendió al máximo volumen. No tuvo que esperar mucho, pronto tocaron la puerta. Geraskin apagó la música y fue a abrir la puerta con pasos largos. Y por fin tuvo suerte. En la puerta estaba justamente la persona que él esperaba.
Alina saludó muy cortésmente y le pidió al vecino que bajara la música, ya que ella tenía un niño pequeño. Gerasim no intentó ser cortés. Por dentro todo le hervía, y ahora que la causante de sus noches tensas estaba justo frente a él, dejó que sus emociones salieran a la superficie. Primero tranquiliza a tu hijo y luego vienes con tus quejas, gruñó él y le cerró la puerta en la cara a la mujer. Tal vez era Alina quien intentaba calmar a su hijo. Tal vez pensaba que el hombre exageraba y reaccionaba de manera demasiado agresiva. Seguramente se convenció aún más de esta versión cuando se enteró por otros vecinos de las rarezas de Yevgeny. Sea como sea, se volvieron enemigos. No se saludaban en la entrada, hablaban mal uno del otro, cada uno seguro de tener la razón. Los pasos seguían, Gerasim seguía poniendo música. Ahora, durante el día, para que no hubiera motivos para acusarlo de hacer ruido en la noche, golpeaba las tuberías con objetos metálicos, a veces ponía grabaciones del sonido de un martillo neumático. Alina intentó hablar de nuevo, primero de manera educada, pero luego, perdiendo la paciencia, amenazó con presentar una denuncia ante la policía. Gerasim solo se reía. Adelante, escribe. ¿Qué les vas a decir? El complejo residencial tenía su propio chat de vecinos y la mujer a menudo descargaba allí sus quejas. Ella publicaba ahí comentarios negativos, compartiendo generosamente el mal humor que Gerasim le transmitía. Uno de los residentes del edificio lo recuerda así. Alina se quejaba repetidamente en el chat sobre el vecino de abajo, lo llamaba inestable y escribía que golpeaba los radiadores día y noche. Una vez escribió que él ponía el sonido de un martillo golpeando. Además, los vecinos dijeron que él escribía notas con amenazas dirigidas a su hijo y las ponía en su buzón. Dicen que Alina le pidió a su ex esposo que hablara con los vecinos. Él venía y hablaba con ellos. La conversación tuvo lugar y al parecer no cambió nada. Gerasim continuó su guerra, interrumpiéndola solo durante las vacaciones de verano, cuando, según los vecinos, se volvía en general más discreto y como si fuera más paciente. Los vecinos le ofrecían a Alina sus propias formas de resolverlo, hablar educadamente, mejorar el aislamiento acústico. Algunos aconsejaban métodos más radicales, cortar la electricidad desde el tablero eléctrico, presionarlo, responderle de la misma manera. Uno de los vecinos escribió: a mí me ayuda a comportarme igual. Los locos se entienden entre sí y no se sacan de quicio. Todos los métodos legales son ineficaces. Por desgracia, si esto se hace intencionalmente, la gente entiende que no hay castigo y seguirá haciéndolo. Pero Alina no quería seguir ese camino. No quería infringir la ley, ser agresiva y mucho menos fingir estar loca. Tal vez la mujer pensaba que todo se resolvería por sí solo. A veces pasa eso con los conflictos entre vecinos, que se apagan antes de llegar al punto de ebullición. Pero Gerasim no pensaba echarse para atrás. En abril de 2025, Alina escribió en el chat un mensaje especialmente largo, en el que se notaban claramente la impotencia y la creciente desesperación. Gerasim no entendía ni las peticiones amables ni las amenazas. La conversación de su ex esposo con él no llevó a nada, y ella no sabía a quién más pedir ayuda. No se mudó a ningún lado, tal vez pensaba que no era tan fácil. Aquí están el trabajo y el jardín de niños. El próximo año, Ilya debía ir a la escuela aquí mismo. Por otro lado, probablemente no era el único departamento en esa enorme colmena humana que se rentaba. ¿Ustedes qué opinan? Escríbanlo en los comentarios. De cualquier manera, a Alina le parecía que se estaba volviendo loca y sentía que no había salida. Su enfrentamiento, que en 2 años se convirtió en una verdadera guerra prolongada, continuó hasta el 4 de diciembre de 2025 y terminó en un derramamiento de sangre. Esa noche, Alina y su hijo, como de costumbre, pasaban tiempo juntos. A su hijo le faltaba una semana para cumplir 7 años, y el niño llevaba varios días molestando a su mamá, preguntando qué le iba a regalar, si podía invitar a sus amigos y si su papá vendría a su cumpleaños. El ex de Alina le había prometido venir y el niño lo esperaba con ansias. El hombre en ese momento estaba de viaje de negocios, y tal vez Gerasimov lo sabía. En algunas fuentes se indica que por eso eligió el 4 de diciembre como la fecha de su venganza. Esperaba que el ex esposo de Alina tardara mucho en notar su ausencia. Si es así, entonces eligió la fecha de manera nada espontánea. Entonces resulta que Gerasimov se preparó para la venganza con anticipación.
No hay ningún dato de que Alina y Gerasimov tuvieran algún conflicto especial ese día o poco antes. Todo seguía igual que antes. Él escuchaba ruidos desde arriba y empezaba a golpear o a escuchar música. Pero esa noche, la paciencia de Gerasimov se acabó. La vecina no quería cooperar por las buenas, así que, pensó él, solo quedaban medidas drásticas. Esperó hasta que el ruido habitual de la noche en el edificio se calmara, para no encontrarse accidentalmente con otros vecinos. Tomó un martillo en la mano, según algunos datos uno normal, según otros un mazo para ablandar carne, y salió de su departamento. Gerasimov no podía dejar de entender que tendría que deshacerse tanto de la dueña del departamento como de su hijo, pero para él ya eran inseparables el uno del otro. Ilia es la fuente de los pasos, el ruido y el dolor de cabeza. Alina es la madre que ni siquiera intenta controlar a su hijo, a pesar de todas las peticiones. No se sabe quién fue su objetivo inicial. Es posible que todo su odio se haya concentrado precisamente en Ilia y que Alina tuviera que ser eliminada porque no había otra salida. En la escalera y en los pisos de arriba y abajo parecía reinar el silencio. Geraskin se dirigió hacia la escalera. Al subir al octavo piso, tocó el timbre de la puerta. El martillo lo sostenía detrás de la espalda, fuera de la vista, y trató de mantener el rostro lo más sereno posible. Alina abrió la puerta y parecía incluso sorprendida al ver a su enemigo en el umbral. ¿Qué quiere?, preguntó ella de manera poco amistosa. Geraskin dijo que quería hablar. Tal vez la mujer lo dejó entrar, pensando que el vecino por fin había recapacitado y estaba listo para terminar el conflicto de manera constructiva. Según otra versión, Geraskin la empujó y entró al departamento sin ser invitado. Sea como sea, en cuanto la puerta se cerró detrás de él, Alina y su hijo estaban condenados. Geraskin, en sus declaraciones, afirmará que no era muy consciente de la naturaleza de sus acciones y que por unos minutos simplemente perdió el control. El martillo se levantaba en el aire una y otra vez, golpeaba a Alina en la cabeza y cuando ella cayó, cubriéndose con las manos, la golpeaba en el cuerpo. No podía detenerse y ni siquiera lo intentó. Más tarde, la pericia determinará que Geraskin le dio a la mujer entre 20 y 23 golpes con el martillo. De su cráneo fracturado comenzaron a salir sangre y masa encefálica. Alina empezó a convulsionar en agonía. Al escuchar el ruido, Ilia salió corriendo de su cuarto. El niño ya se estaba preparando para dormir y solo llevaba puesta una camiseta y calzoncillos. Geraskin corrió hacia él y lo agarró del brazo. El niño no tenía ninguna oportunidad. El criminal le dio a Ilia de 2 a 4 golpes en la cabeza con un martillo. El niño cayó al suelo junto a su madre, los fragmentos de hueso del cráneo se hundieron profundamente. En el informe oficial, tanto él como Alina tienen prácticamente las mismas causas de muerte. Múltiples fracturas en los huesos de la bóveda craneal, daños en el cerebro incompatibles con la vida. Los vecinos después recordarán que esa noche escucharon ruidos provenientes del departamento de Alina, una voz fuerte y un sonido sordo de un golpe contra el piso o de una caída. Pero cada quien decidió que eso no le incumbía. Quizá fue Geraskin quien decidió golpear el techo con un martillo, no sería raro en él. Tal vez la misma Alina, por fin, decidió pagarle al vecino con la misma moneda y dejó caer algún objeto pesado al suelo. En un edificio donde los ruidos fuertes que vienen de los departamentos vecinos son una realidad cotidiana, la sensación de que algo está mal se va desvaneciendo y los sonidos se mezclan en un fondo habitual. La gente aprende a distanciarse, a aislarse de los ruidos con los que vive todos los días. Esa noche, los vecinos de Alina se aislaron de los sonidos de su muerte. Todo el crimen le tomó a Geraskin no más de 20 minutos. Cuando recuperó el aliento y el velo rojo se le quitó de los ojos, vio frente a él, en el suelo, 2 cuerpos ensangrentados con las cabezas destrozadas. En el aire se percibía fuertemente el olor a muerte. Todo había terminado. Ahora, sobre él solo habrá silencio, le retumbaba esa idea en la cabeza. Pero Geraskin entendía que disfrutar de ese silencio no le duraría mucho, si no borraba sus huellas. Deshacerse de los cadáveres sin que nadie lo note no será posible. No puedes bajarlos por las escaleras desde el 8º piso, y mucho menos sacarlos en el elevador. Cuando encuentren los cuerpos de Alina y su hijo, la policía inevitablemente empezará a hacer preguntas y seguramente alguien dirá que ella y Geraskin se odiaban mutuamente. Y eso prácticamente lo convertirá en el principal sospechoso.
A Geraskin solo le quedaba una opción: fingir otro crimen para desviar la atención de este. Decidió que la mejor opción aquí sería un robo. Los delincuentes irrumpieron en el departamento, empezaron a exigirle a la dueña sus objetos de valor y dinero, y luego acabaron con ella y su hijo. Geraskin recorrió el departamento de Alina y tiró las cosas por todos lados. Abrió los cajones, barrió del piso todas las chucherías y quitó la colcha de la cama en la que dormía Alina. Después se detuvo en medio de la habitación y contempló satisfecho el resultado de su trabajo. Se veía convincente, al menos para él. Geraskin bajó a su departamento, se lavó cuidadosamente las manos, la cara y el martillo. No se escuchaba ningún sonido desde arriba. Si no contamos al vecino tosiendo detrás de la pared, reinaba un bendito silencio en el departamento. Geraskin escondió el martillo y se sentó en el sofá con la sensación de haber cumplido con su deber. Desde la pantalla de la laptop abierta, los protagonistas de alguna película lo miraban. Se podía disfrutar tranquilamente del descanso. Al menos hoy podía permitírselo. El 5 de diciembre transcurrió tranquilamente. Era viernes. Por la tarde, la escalera se llenó de ruido. Alguien recibió visitas. Alguien decidió relajarse con unas copas al final de la semana. Las voces se escuchaban por todo el piso. Geraskin escuchaba atentamente, tratando de detectar alguna nota de preocupación. También escuchaba lo que venía de arriba, pero el departamento de Alina seguía en silencio. Geraskin no se engañaba. El silencio significaba que aún no habían encontrado el cuerpo. Todo estaba por suceder. Él no sabía que el ex esposo de Alina había estado tratando de contactarla todo el día sin éxito. Cuando Iliano llegó al jardín de niños el viernes, la directora o la maestra decidió llamar a su madre para averiguar qué había pasado, pero el teléfono de Alina no contestaba. Entonces la directora intentó llamar al padre de Ilia. El hombre prometió averiguar qué pasaba y casi de inmediato marcó el número de su exesposa, pero ella no contestaba. Los largos tonos de llamada se cortaban con el silencio y no había nada tranquilizador en ese silencio. El hombre no podía ir a ver a Alina él mismo, ya que estaba de viaje de negocios, así que le pidió a uno de los vecinos que se acercara y averiguara qué había pasado. El vecino aceptó. Más tarde, la representante oficial del Ministerio del Interior, Irina Volk, contará lo sucedido. El ciudadano informó que su vecino, quien está de viaje de negocios, no ha podido comunicarse con su esposa durante varios días y le pidió que revisara su departamento. Al acercarse a la puerta, el hombre vio que estaba entreabierta y que había manchas marrones en el suelo del pasillo. Los agentes de policía acudieron de inmediato a la dirección indicada. En el departamento encontraron los cuerpos de una mujer nacida en 1991 y su hijo, ambos con signos de muerte violenta. Si quieren ver más videos, entren a Boosty si están en Rusia y a Patreon si no están en Rusia. Ahí los esperan videos exclusivos que no están en YouTube. Los enlaces están debajo del video. Ese mismo día se abrió una causa penal por la muerte de Alina y su hijo. La policía y los investigadores comenzaron a recolectar pruebas y, como era de esperarse, de inmediato empezaron a interrogar a los vecinos de los departamentos cercanos. Era sábado y la mayoría de los vecinos de Alina estaban en casa ese día. Geraskin también caminaba de un lado a otro por el departamento, estaba nervioso y esperaba que tocaran a la puerta. Se deshizo de la ropa durante la noche, la metió en una bolsa de basura y la llevó al basurero. No la lavó, no porque tuviera miedo de que luego alguno de los vecinos o que no pudiera quitar las manchas, no, simplemente no podría usar ropa manchada con la sangre de personas muertas. Eso iba en contra de su naturaleza meticulosa, simplemente le daba asco. Geraskin no sabía que ya lo habían descubierto y que el truco con la ropa no le ayudó en absoluto. Durante la inspección de la escena del crimen con una lámpara ultravioleta, los criminalistas encontraron huellas de sangre que iban desde la puerta del departamento hacia abajo. Solo les quedaba seguir a dónde exactamente llevaban esas huellas. Las gotas de sangre se encontraron un piso más abajo, en el tapete de goma frente al departamento de Geraskin. Era una prueba directa. Ayudaron los vecinos. Todos decían al unísono que entre Alina y Geraskin había una verdadera guerra y que Geraskin tenía un carácter extraño. Muchos dijeron abiertamente que era capaz de cualquier cosa, y eso que el video con la chica a la que Geraskin le puso un cuchillo en la garganta aún no había sido encontrado.
De esta manera, los investigadores estaban casi 100% seguros de que detrás de la puerta los esperaba un criminal. Sonó el timbre de la puerta. Geraskin abrió. El resto, en sentido literal, fue cuestión de técnica. La lámpara ultravioleta reveló rastros de sangre en la superficie de los zapatos de Geraskin y en los cordones. Ni siquiera pensó en deshacerse de los zapatos. A simple vista, las diminutas gotas de sangre en el calzado y en el tapete eran prácticamente invisibles, pero bajo la luz de la lámpara parecían un brillante cúmulo de pruebas irrefutables. Geraskin, como un verdadero maniático de la limpieza, limpió el piso del recibidor cuando regresó del departamento de su víctima, pero esas huellas no se pueden eliminar solo con agua común. La luz ultravioleta las revela fácilmente. Geraskin no pudo explicar el origen de la sangre en los zapatos dentro de la casa. Y tampoco pudo explicar por qué necesitó urgentemente sacar la basura de la casa en la noche del 5 de diciembre. Entonces esa bolsa se llenó demasiado, empezó a apestar, murmuró Geraskin, desviando la mirada. Pero esa explicación ya no convencería a nadie. No se resistió al arresto. Cuando lo esposaron y lo sacaron del departamento, Geraskin estaba completamente tranquilo y solo repetía: yo no hice nada, no los toqué. Evgeny Geraskin fue detenido el 8 de diciembre, es decir, solo 4 días después del crimen. El tribunal de Lyubertsy lo envió al centro de detención preventiva por 2 meses, y luego el plazo fue extendido. Se le acusó según la parte 2 del artículo 105 del Código Penal de la Federación Rusa por privar de la vida a 2 personas, incluyendo a un menor o a otra persona que a sabiendas del culpable se encontraba en estado de indefensión. De acuerdo con este artículo, podría enfrentar de 15 años hasta cadena perpetua. Al entender que no podría escapar de la responsabilidad, prácticamente de inmediato confesó el crimen y dijo dónde había escondido el martillo. En la reconstrucción del crimen, el delincuente mostró en detalle cómo daba los golpes y explicó cómo simuló el robo. Se estableció que Geraskin en realidad solo simuló el robo y que no desapareció ningún objeto del departamento. En medio de los rumores sobre los problemas mentales de Geraskin, los resultados de la pericia psicológica y psiquiátrica podían tener un valor decisivo. ¿Sufre él de alguna enfermedad mental y si es así, lo volvió inimputable? En general, todo este asunto trata, en esencia, de cómo la incompatibilidad cotidiana, la falta de espacio personal y una ira silenciosa acumulada durante años pueden convertir a una persona común, a primera vista, en un verdugo frío y calculador. La psicología de Geraskin se basa en 3 pilares: un perfeccionismo patológico, un retraimiento social y una profunda incapacidad para la empatía. Geraskin es un ejemplo clásico de una personalidad con rasgos obsesivo-compulsivos llevados al extremo. El orden para él es el sentido de la existencia. Los libros por autor, las especias en orden alfabético, la limpieza perfecta y todo eso son rituales que mantienen su psique en equilibrio. Cuando ese orden interno perfecto se enfrenta al caos del mundo exterior, la suciedad en la entrada, los vagabundos y sobre todo el ruido impredecible e incontrolable, su personalidad empieza a resquebrajarse. El ruido para él es una invasión, literalmente una profanación de su santuario. Y cuando la fuente es, por definición, un niño que no puede ser silencioso ni predecible, el conflicto es inevitable. Y aquí está Geraskin, fríamente, de manera cruel y metódica, se preparaba para el crimen. Eligió la fecha, probablemente sabiendo que los ex-Mushalins estaban de viaje de trabajo. Tomó un martillo, subió al piso y tocó el timbre tranquilamente. En sus acciones no hay arrebato ni locura. Es una operación calculada, aunque irracional en esencia, para eliminar un obstáculo. Incluso después de quitarle la vida, no entró en histeria, sino que metódicamente empezó a borrar las huellas. Simuló un robo, sacó la ropa y limpió los pisos. Tampoco parece un loco, más bien parece una persona que resolvió un problema y ahora está resolviendo el siguiente: cómo evitar la responsabilidad. Su error, subestimar la criminalística, resalta su exceso de confianza. Es interesante que Geraskin fue socialmente exitoso durante mucho tiempo. Eso indica que no es tonto y que pudo llevar una máscara durante años. Y tal vez habría seguido viviendo simplemente como una persona un poco tonta y extraña si no fuera por este conflicto. No es posible analizar adecuadamente la psicología de Alina ni su personalidad basándonos solo en información pública.
Pero la pregunta de por qué no fue posible mudarse y por qué se subestimó el conflicto sigue sin respuesta. De hecho, la subestimación fatal del peligro es su error. Probablemente ella percibía el conflicto como una riña cotidiana, como una molestia que algún día desaparecería. En general, Alina es, al parecer, una persona común que se enfrentó a un mal inusual. Los vecinos son un fenómeno psicológico aparte, la inacción colectiva o el efecto espectador agravado por las condiciones de vida y la legislación local. En una casa donde se escucha hasta el más mínimo estornudo, la gente aprende a no oír, se aíslan del ruido como si fuera ruido blanco, de fondo, y cuando pasa algo ya no les impresiona. Y cuando escuchan algunos gritos o golpes, no les interesa, lo interpretan como un conflicto más, algo común que no les incumbe. Es un mecanismo de defensa que les permite conservar la cordura en un entorno caótico, pero también los convierte en esas personas que no ayudaron, que escucharon pero no le dieron importancia. En general, el caso de Geraskin trata sobre cómo pequeñas grietas imperceptibles en la psique, agravadas por condiciones de vida insoportables, pueden convertirse en un abismo que lo consume todo, y también sobre lo bueno que sería si los desarrolladores cumplieran con los estándares y construyeran viviendas de calidad. En general, es una tragedia de la vida cotidiana llevada al límite absoluto. Según datos preliminares, la pericia realizada por el Instituto Serbsky determinó que, en el momento de cometer el delito, Geraskin era imputable y podía comprender la naturaleza y las consecuencias de sus actos delictivos. También se descartó la hipótesis de que actuó en un estado de emoción violenta. Planeó el crimen, llevó consigo un martillo y esperó deliberadamente a que el piso estuviera relativamente vacío. Además, la pericia determinó que la sangre en los zapatos de Geraskin coincide en sus características con la sangre de Alina. Aún se están realizando investigaciones adicionales y actualmente Yevgeny Geraskin espera el juicio en el centro de detención preventiva, en una cama sucia, rodeado de desorden y paredes sucias. Ya no podrá escapar de la responsabilidad por sus crímenes. En una celda individual, Geraskin seguramente no será molestado por nadie, y la mayor parte del día habrá silencio ahí. Pero dudo que él haya soñado con ese tipo de silencio. ¿Y ustedes qué piensan sobre este caso? ¿Y qué tipo de aislamiento acústico tienen? Escriban sus comentarios, den like, dislike y vean otros videos en el canal Strashnota.